porozmieni Kłeta z Mesią. Kłet spłetkał so z jedną Mesią. I na łapy wiedzą jej teliłe dobry dreszbie i przejucelstwie jaćmu do niczeje, że Meś so skłecała w jednym dodumie z nim zamieszkać. I te Kłet rzekł, iż ta Meśkłe co? Jest o tak myśla, że mebe co musiała zrechtować dobry jestkłe na zema, żeby me nie głodowele. I tak Kłet i Meś kupile so gark ze śmełta. I schłewele głę w kłescele. Kłe jak mgłe, tam schłewume, ten jak weskłe nikt no ma nie weznie, rzekł Kłet, a jak przyjdzie ta łestru zema, to me se głę halume i bodzemy miele co jest. Minęło peżna czasu i Kłetu przeszła hątka na ten śmełt. Lełem za baro nie wiedzą, jak so z tego budynku wydostać i do tego śmełtu zakraść. W końcu on gdy tak. Meśkłe, moja półsostra mnie ryci dose, żeby je był kmłetra i synka. Ty wiesz, te miedzisu nie bądź doma. Jo, wiej złega, rzekła Meś. Ale pamiętaj, jak te tam dostuniesz co dobrego do jestkłe, te nie zabyciłem je, przeniesem je tyś co zjo. Nedobra. Ale Kłet nie miał ni żadnej półsostry. On to wszystko zmyślił. Jak lewele z budynku te zaru podrałował do tego kłescoła i dobrał so do tego śmełtu. Lizył i lizył, jasigły brzechbał ful. Te zadowolony weskłecił na dak i wegrzywał so w słońcu. I tak długo tam leżał, aż przeszedł wieczór. Dopierze tejłen wrócił nazad. No jak u reszcie jest, rzekła Meś, te so tam musiał dobrze bawić, co? No jo, rzekł Kłet. No ale powiedz mi, jaci miono dostało to dzieckłe? Kłet tak peżna pomyślał i rzekł, z wierzchu. Z wierzchły? Coś to jest odzywne miono. No, nie głęsi niż wszyscy insi, rzekł Kłet. I dalej myślał, jak znyły wydostać so z tego budynku i znyły dobrać so do śmełtu. I za jakiś czas on gdy znyły. Meśkłe, moja półsostra, znyło mnie ryci w kmłetrę. Ty wiesz, taci ryczbie to nie je można łed mówić. Te je ida, jo? No, Myś nic nie rzekła i Kłet poszedł. Jak lewele z buten tej prosto drały wyłznyły do kłescoła i dobrył so znyły do tego śmełtu. Jed, jaż weziar pół garka tego smacznego jestkłe. I tak są myśli. O nie, ta Meś tego śmełtu ju nie dostunie. Joby był głupi, jakby Jezus tu Mesiu celu. Wrócił nazad, a Meś so pity, a tym razem ja ci miono dostało to dzieckłe. Dopłełowe. Coś to jest za dziwne miono, gdy znyły Meś. Jesam łega wiatować, że w żadnym kalendarzu takiego dziwnego miona nie ma. No ale nic. Za jakiś czas Kłet znyły gdy, że on musi iść do półsostry, bo znyły bądze kmłetra. Meś peżna so zdziwiła, ale znyły nie rzekła nic. Kłet poszedł. I te łena so zaczęła zastanawiać, jak to je lewi. Taci dziwny miona, Kłet i trzeci rys idzie w kmłetrę i jak so później okazało, to dzieckłe nazwało so Dodna. No coś to my być za miono, Dodna. No ale nick. Przeszła łestru zema. No i Kłet i Meś niewiele za wiele jest Kłety Mesie, co przepomniało do chłyni mają taci fejn skarb w kłescele schłewuni i gdy Kłece, my musimy iść do tego kłescoła i alac najgryb. Tak zrobile, ale tam so okazało, że śmełtu nie było. Ale że pisnęła Meś tery i wim,
To te jest, jakie schłedzą w te kłetre, jest to wszystko wyżar, te kłece. A kłet na to, cechłe, teru ty się głodny i teru zeźra cybie. I chwycił biedną myszka i ją zeżar. No jo, tak to czasa w rzece biły.